Yapılan test sayısı 174.761, vaka sayımız 30.402, hasta sayımız 6.093, vefat sayımız 195, iyileşen hasta sayımız ise 4.011, ağır hasta sayımız ise maalesef 5.805. Hocam baktığımız zaman test sayımız oldukça yükseldi. 160 binlerdeydik geçen hafta. 174 binlere kadar çıktık. Vaka sayımız şu anda 30 binlerde seyrediyor. Öncelikle bu tabloyla ilgili neler söyleyeceksiniz? Sonrasında da biliyorsunuz artık yavaş yavaş kapanmalar da başladı. Hafta sonu hepimiz evdeydik. Olası durumları, iyi durumları inşallah gerilemeyi, vaka sayılarındaki gerilemeyi ne zaman görmeye başlarız ya da görecek miyiz? Evet. Ben bu tabloya baktığım zaman Evet. tabii insanlar öncelikle günlük vaka sayısına bakıyor. Ama bizim için bazı başka bilgiler de içeriyor ki bunların en önemlisi aktif vaka sayısı. Evet. Bu aslında hesaplaması son derece kolay bir sayı. Burada toplam hasta sayısına bakıyorum. Evet. Ve bundan iyileşenleri ve ölenleri çıkarıyorum. 93 bin civarında bir aktif vaka sayısı çıkıyor. Ya. 93 bin çok önemli. Bu şu demek, yani şu anda 93 bin kişi hasta, bu hasta sayısı. İşte virüsü aktif olarak vücudunda bulundurup etrafa bulaştırma potansiyeli taşıyor Evet. ve hastanelere yük oluşturuyor. Evet. Şimdi tabii bu 93 bin aktif hasta sayısı. Aktif vaka sayısı ne kadardır diye baktığımızda bakanlığın verilerine dönüyoruz. Açıklandığından beri görüyoruz ki aşağı yukarı bakanlığın bildirdiği vaka sayısı hasta sayısının 5 katı kadar. Evet. Yani 6 binler civarında biz hasta bildirdiğimizde 30 bin civarında vaka bildiriyoruz. Evet. O halde demek ki bu aktif hasta sayısı 93 bini de en az 5 ile çarpacağız. Demek ki yaklaşık işte 450 bin civarında sadece resmi rakamlara yansıyan, şu anda dışarıya çıktığınızda ya da iş yerinize gittiğinizde sizinle işte karşılaşıp virüsü size bulaştırabilecek insan var. Şimdi bu tabii şöyle bir de başka bir noktasına bakıyorum şeyin, o tablonun. Orada görüyorum ki normal aktif vakaların %6'sı şu anda ağır hasta durumunda. Evet. Yani bu işte her 100 tane vakadan 6 tanesi ağır hasta durumunda. Bu dünya ortalamasında yaklaşık binde 6 kadar. Yani Türkiye'de bu oran 10 kat daha yüksek. Bunun anlamı nedir? Bu bizim belirtisiz kişileri bulma kapasitemizin 10 kat daha düşük olduğunu gösteriyor. Yani dünya ortalamasında işte binde 6 olan bir ağır hasta oranının bizde %6 olması, biz daha çok ağır hastaları bulabiliyoruz anlamına geliyor. O halde demek ki bunun 10 katı kadar aslında bizim vaka buluyor olmamız lazım. Eğer taramaları falan daha fazla yapabilirsek. 450 bin hesaplamıştık. Bu aktif vaka sayısı demek ki en az 4,5 milyon civarında. Şimdi bu da şu anlama geliyor. Şu anda Türkiye'de ortalama her 20 kişiden bir kişi virüsü taşıyor. Virüs pozitif. Bunların büyük çoğunluğu belirtisiz seyrediyor. Kendisinin bile haberi yok. O halde vatandaş açısından önemli şu: ben sokağa çıkarsam, toplu taşıma aracına binersem, AVM'ye ya da iş yerine gidersem o gün en az işte 5 tane 10 tane virüs pozitif insanla yüz yüze geleceğim demektir. Bu açıdan önemli. Peki hocam, Trabzon'dan maalesef üzücü bir haber geldi. Trabzon'da ambulanslar kuyruk oluşturdu. Trabzon'da son aylarda koronavirüs vakalarında %50 artış yaşanırken poliklinik hizmetlerinin kaldırılıp Covid-19 hastalarına bakılan Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin acil servisinde ambulansların vaka hastalarını bırakmak için oluşturduğu yoğunluk korkuttu. Ambulansların kuyruk oluşturduğu anlara ait görüntüleri sosyal medyada paylaşan takipçiler salgın tedbirlerine uyulması çağrısında bulundu. Zannediyorsam görüntüler var mıydı arkadaşlarımdan, rica edeyim eğer varsa. Ekranda hocam görüntülerimizde. Aslında Türkiye'nin birçok ilinde benzer görüntüleri görebiliyoruz herhalde, değil mi hocam? Maalesef. Yani şurada bir de insanların yanlış anladığı bir şey var. Mesela yoğun bakım oranlarına bakıyorlar. %75, %80.
İşte bazı illerde %86 olduğunu açıkladı Sayın Bakan. Onlar zannediyor ki işte hala yer var yoğun bakımlarda. Aslında bu sistemin gereği görünen bir rakam. Şu anda birçok yerde yoğun bakımlar full Evet. doldu ya da dolmak üzere. Çünkü %86 şöyle çıkıyor. Sizin örneğin bizim hastanemizde işte diyelim ki 2 tane yoğun bakım var. Mecburen bunun birbirlerine bulaştırmasınlar diye birini Ya, tabii. COVID'e birini diğer Tabii. hastalara ayırıyoruz. O boşluk görülen yer diğer hastaların olduğu kısımda. Yani COVID'li hastalar için şu anda yatak kapasiteleri ucuna gelmiş durumda. Artık halkın da bu işi biraz ciddiye alıp artık zorlanmaya başlayacağımız dönemlere girdiğimizi Evet, anlaması lazım. sağlık çalışanlarının maalesef yani herhalde hiç istemedikleri bir durum olur herhalde hocam, hasta seçmek Tabii, değil mi? tabii. Önceliğine göre hasta seçmek zorunda kalabileceğimiz durumlar olabilir. Bu kişi yarın annemiz, bu kişi yarın başka bir insan da olabilir sonuçta. Yani bu Evet, %70'ler aslında bizi birazcık rahatlatıyor gibi görünse de aslında şu anda Türkiye'de genel olarak yanlış. baktığımız zaman hastanelerdeki doluluk oranı alarm veriyor diyebilir miyiz? Yani bunu şöyle açıklansa COVID'li hasta yatabilecek boş yoğun bakım yatağı bunun böyle olmadığını görürüz zaten. Evet, Burada açıklanan total işte diğer hastaların da yatabileceği COVID'linin de toplam yatak sayısına göre. evet, Yani bunların her yatağın mesela defibrilatörü yani kalp durduğunda müdahale edilecek aleti yok. Yatak var, personel yeterli değil. Çünkü şu anda sağlık personelinin önemli bir kısmı ya hasta evet. ya da işte izolasyon mesela ailesinde çıkmış işte bir şekilde temas etmiş o yüzden çalışabilecek durumda değil. Dolayısıyla toplam şu kadar doktorumuz var, hemşiremiz var diye de bakmamak lazım. Değil mi? Bunların hepsi çalışabilir durumda değil şu anda. Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki, buna göre aslında bu manzaralar birçok şeyi daha fazla ciddiye almamız gerektiğini gösteriyor Evet, diyebiliriz. Hocam, Profesör Doktor Bülent Saka'dan bir açıklama geldi. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Mutlaka biliyorsunuzdur ama izleyicilerimize aktarmak adına. evet. Koronavirüs belirtileri gösteren Profesör Doktor Bülent Saka peş peşe 3 test yaptırdı. Üçünün de sonucu negatif çıktı. Ancak yine de hafif kas ağrısı ve halsizlik şikayetiyle kendisine koronavirüs teşhisi kondu ve tedaviye başlayan Saka çektirdiği akciğer tomografisiyle koronavirüse bağlı zatürreye yakalandığı öğrenildi. Devam edelim haberimize. Profesör Doktor Saka, sırtı ağrıyan, halsizlik yaşayan birinin şikayeti bir günlük dinlenmeyle eğer geçmiyorsa %99 koronavirüstür dedi. Bu durumda test sonucunu beklemenin bile yanlış olacağını, bir an önce tedaviye başlanması gerektiğini söyledi. Şikayetlerin durduk yere ortaya çıkmayacağını vurguladı. Özellikle bu dönemlerde bu şikayetler herhalde birazcık daha önem kazanıyor, öyle değil mi hocam? Evet yani bu olayları çok sık görmeye Evet, başladık. Çünkü test bir defa kabul etmek gerekir ki mutlaka pozitif çıkacak bir şey değil. Test değil. Bu virüsün davranışından kaynaklanan bir olay. Çünkü virüsü sürüntü alıyoruz biz burundan girip. evet. O sırada orada açıkta virüs varsa pozitif buluyoruz. Yani ancak virüs açıkta duramıyor. Durursa atılıyor zaten hemen bir hücre içerisine giriyor. O dönemde aldığınızda negatif çıkıyor zaten. Evet. Ama Bülent Hoca'nın dediği gibi bu vakaların birçoğunda biz akciğer tomografisinde tipik COVID belirtileri görüyoruz. Evet. Peki hocam, Dolayısıyla evet. evet, dolayısıyla yani sadece COVID testine bağlı değil tanılar. Birçok zamanda test negatif olduğu halde COVID diyoruz. Evet. Sırt ağrısının olmasının sebebi test negatif çıksa da akciğerlerde görülen bazı semptomlar mı hocam? Oluşmuş olan semptomlar mı? Sırt ağrısı Hayır, oradan mı geliyor mesela yani? değil, Sırt yani değil. çünkü neden sırt ağrısı çok görülebildiğimiz sabah kalktığın Tabii. zaman ağrıyabilir sırtın. Şimdi insanlar panik olabilirler diye söylüyorum. Tabii. Şunu söyleyeyim hani %99 tabii biraz abartılı bir rakam. Çünkü bir defa şuna bakmak lazım. Bu sürekli sırtı ağrıyan bir insanın o günde sırtı ağrıdıysa bu koronavirüsle alakası yok. Ya da işte o işte bir gün başladı sabah dediğiniz gibi yürümeye Evet. başladınız, hareket yaptınız geçti bu da koronavirüs şey değil, ağrısı değil. Ancak hiç şimdiye kadar kas ağrısı çekmediniz. Herhangi bir neden yok. Mekanik bir olay olmadı. Yani işte bir
yük taşımadınız falan. Sırt ağrısı başladı. Hemen Covid düşünmenize gerek yok. Çünkü dediğiniz gibi sırt ağrısının çok sayıda nedeni var. Hele bizim ülkemizde çok yaygın. Evet. Özellikle kadınlarda bu işte kaslardaki fibroadenomlar nedeniyle neredeyse kadınların büyük bir bölümünde sırt ağrıları olur. Çok sık olur. Doğru. Onun için de işte hekim genellikle fizik tedaviciler işte hareket önerirler. Şimdi yani her sırt ağrıyanın COVID olması düşünülemez bile. Evet. Ancak işte hocada olan şey böyle bir durumda geçmediği için şüphelenmiş. Evet. Ve bir akciğer tetkikiyle ortaya konmuş. Yani yoksa akciğerde normal olsaydı COVID düşünülmeyecekti. Evet hocam. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.